Halo, assalamualaikum. Lagi Lovia George Channel. Sekarang aku mau bikin skripsi koleksi aku. Pertama ada ini. Kedua ada donat. Tiga ada pretzels. Lima ada panda. Keenam ada jumbo panda ban. Bread. Mini emotion band, tapi udah dicat. Ke-11 ada strawberry. Ini baunya strawberry. Ke-12 ada My Melody. Ada hamburger. Ke-14 ada Ke-15 ada ice cream. Ini baunya enak banget. Ke-16 ada pretzels. Ini bikinan aku sendiri. Ke-19 ini bikinan aku sendiri semuanya. Itu aja skripsi koleksi aku. Dari semuanya yang paling aku suka skripsinya ini aku beli di toko, harganya 38.000. Kalau ini aku beli di STCBD, harganya 50.000. Aku paling suka kedua ini, soalnya ini slow banget.
Ini aja koleksi squishy aku. Kalau teman-teman ada mau komen di bawah ini ya. Dadah. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel aku. Dadah. Makasih. Assalamualaikum. Ketemu lagi.